Khamis, perkara yang kelima ialah mimma yatarattabu ala tamyizil ikhlas. Niat itu membedakan ibadah dengan adah. Niat itu membedakan ikhlas dengan kada ikhlas. Nah, wa min tsamma lam tuqbal niyabah li'annal maqsud ikhtiyatu sirril ibadah. Dari sanalah kaidah tidak diterima ibadah nang niabah digantiakan. Karena nang dimaksud itu ikhtiyaru sirril ibadah, ialah nang dicari, diikhtiarkan rahasia dari ibadah, yaitu ikhlas. Nih, qala Ibnul Qas au ghairuhu la yajuz tawkil fin niyah. Niat kada kawa diwakilkan. Lah. Nah. Illa fi maqtaranat bi fi'lin, kecuali niat nang beserta dengan perbuatan. Contoh, katafriqati zakatin. Itu kada apa-apa. Karena waktu membagikan zakat itu beserta dengan niat. Kusuruh ipul, pul bagiakan zakat. Mau kada mau, ikam membagiakan tuh lawan niat-niatnya, menerimakan lah, membagiakan. Nah. Wa dzabhi adhiyatin, menyembelih kambing. Nah, karena itu perbuatan dah, disertai dengan perbuatan. Apalagi wa saumin anil mayyit, wa hajjin, puasa mayit atau haji, nah ini sah dibadal. Qal, jadi kada boleh mentaukilkan niat kecuali pada ma ibadah iqtaranat yang beserta itu niat bi fi'lin, seperti dengan perbuatan. Jadi niat waktu manggawi itu beserta. Nah. Qala ba'dul mutaakhirin, berkata sebagian orang mutaakhirin, wal ikhlas amrun zaid ala niyah la yahsulu biduniha. Ikhlas itu ialah perkara bonus yang atas niat dan kada hasil itu keikhlasan ibadah biduniha, bidunin niat. Nah, jadi kada hasil keikhlasan itu tanpa niat. Wa qad tahsulu biduni, terkadang hasil aja itu niat biduni bil ikhlas. Nah, wa nazara al fuqaha qasin ala niyat wa ahkamiha innama tajzi alaiha. Nah, ni wa ammal ikhlas dulu fa amru ilallah, perkara itu ila pada ilallah. Wa min thamma sahha wa adam wujubil idhafa ilallah fi jamil ibadat. Jadi ada pulang mereka nang mensahkan kada wajib menyandarkan lillahi ta'ala dalam wajib, dalam seluruh ibadat nih. Summa litasyrik bin niyah nadhair wa dhabitum aqsam. Nah, kemudian menyertakan niat itu, aku menuntut ilmu salajur nukar ruku. Nah, itu nih. Nadhair wa dhabitu aqsam. Yang pertama, al-awwal ayyanwiya mal ibadah ma laisa bi ibadah. Berniat dengan ibadah, ada niat nang bukan ibadah. Nukar ruku. Ngaji aja anu bapak, anu Hairiah tu jual ruku salajur. Nah, faqad yubtiluha, dan sungguh ini dapat membatalkan nang ma laisa ibadah, ha akan itu ibadah. Wa yahduruni minhu suratun. Jadi ada beberapa rupa hadir nih. Wahia ma idza dzabahal adhiyah lillah wa li ghairih. Nyembelih kambing karena Allah dan sekalian gasan berhala umpama. Atau gasan memalas kambing. Memalas kambing, memalas kapal, memalas dansau, memalas rumah, bahari kaya itu teh. Tahu memalas lah. Kambing tu disumbalih atau ayam tu disumbalih tergantung kemampuan, membuang sial jar. Jadi darahnya itu mulai haluan sampai ke belakang dicicir, nah, dicicir kaya itu pang. Nah, itu bukan karena Allah. Karena Allah serta gasan nang itu. Karena apabila kada mamalas, kada mancapacir darah, ya kada menyembelih. Nah, menyembelih lah. Kalau Imam Ghazali kan tarus lah. Ma idza dzabaha al-udhiyah lillah wa li ghairih, fandimamu ghairi yujibu hurmatad dzabihah. Nah, ketika bergabungnya dalam niat dengan yang lain, itu mewajibkan haramnya sembelihan. Haram, kada boleh dimakan bangkai. Lah. Wa yuqarribu min dzalika, berarti batal di situ ya, batal. Karena wajib menyembelih itu karena Allah. Dan hampir pulang ma law kabbaral ihram marrat. Allahu Akbar beberapa kali takbiratul ihram. Wa nawa bi kulli takbiratin iftitahas shalah, dan ia berniat setiap takbir itu akan memulai sembahyang. Allahu Akbar, sembahyang. Masuk kedua, Allahu Akbar. Fa innahu yadkhulu fi shalah bil autar. Maka itu masuk dalam sembahyang takbirnya itu dalam hitungan ganjil. Allahu Akbar, masuk. Nang kedua, genap nih. Allahu Akbar, keluar. Allahu Akbar, nang ketiga, masuk. Begitulah seterusnya. Wa nawa lagi, li'an wa yakhruju bil asyfa', dan keluar dengan hitungan genap. Li'anna man iftataha sholatan, karena setiap orang yang memulai sembahyang, summa iftataha ukhra, kemudian memulai baasa, batalat sholatuhu. Itu kaidah dah batal. Li'annahu yatadammanu qat'ul ula, karena mengandung nang kedua itu mengandung qat'al ula, akan memutuskan yang pertama. Paham ya Allah? Falau nawal khuruja baina takbiratain, seandainya berniat keluar pang di antara dua takbir, Allahu Akbar. Nah, batal gin aku jarnya. Nah, dinto. Sebelum takbir nang kedua, baina takbiratain, berniat keluarnya. Lalu masuk di nang ke takbir kedua, Allahu Akbar. Nah, kharaja bin niat. Kharajanya keluar dengan niat. Lalu wa dakhala bit takbirah, masuk takbir, takbir as-saniyah, takbir nang kedua. Walau lam yanwi bit takbirati syai'an, sekalipun kada berniat dengan beberapa takbir tu sikit jua pun, la dukhulan wala khurujan, masuk kada, keluar kada, sahha dukhula bil ula wal bawaqi dzikir. Nah, itu. Titik lah. Ini gini, falau nawal khuruja baina takbiratain. Allahu Akbar. Keluar gin akunya. Wa kharaja bin niat. Keluar jadi dengan niat. Wa dakhala, dan ia akan masuk bit takbirah, takbir kedua. Nah, jadi walaupun hitungan genap nang kedua, itu hitung masuk baasa. Beda nang kaya tadi kada ada berniat keluar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, berniat masuk terus. Maka masuk dalam nang sudah masuk, itu keluar. Jadi kena masuk sembahyang di takbir nang ketiga. Baasa pulang nang keempat. Nah, ini keluar lagi nang kelima, kena masuk situlah, hakadha seterusnya. Nah, seandainya lam yanwi bit takbirati syai'an, Allahu Akbar, masuk. Lalu takbir sisanya kada berniat ngapa-ngapa, la dukhulan wala khurujan. Takbir beneran, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sahha dukhuluhu bil ula, sah masuknya nang pertama. Nang sisanya wal bawaqi dzikrun, sisanya zikir ya. Nang ketiga, keempat, kelima tuh payah aja orang. Wa qad la yabtuluha, terkadang tasyrikun niat tadi lah, nang al ibadah ma laisa bi ibadah niatnya, terkadang kada membatalkannya. Fihi suwar, ma law nawal wudu wal ghusl, orang nang berniat wudu dan mandi, wat tabarrud, han berniat lain ibadah, asa puasa, asa humap, napa fi wajhin la yasihu tasyrik. Wal asah as-sihah. Sah. Lianna tabarrud hasil, karena tabarrud itu walaupun kada usah diniatkan, hasil aja dengan niat ikam berwudu, niat ikam mandi, hasil sudah waktu dingin. Nah, itu keniscayaan, teh. Nah, keniscayaan. Wa qasadahu am la. Falam yaj'al qasadahu tasyrikan, falam yuj'al qasduhu, maka tidak dijadikan akan maksudnya itu tabarrud sebagai mensyarikati itu ibadah. Wa tarkan lil ikhlas, bukan meninggalkan keikhlasan. Karena biar kada kaitu ikam ya dingin-dingin jua. Aku beribadah nah, berwudu karena Allah Ta'ala, sekalian aku handak bedingin-dingin, sekalian handak besegar-segar. Nah, itu kada membatalkan kaul asahnya. Karena catatannya, walaupun kada ikam niatkan, itu sudah dapat lah, sudah dapat. Sahaja aku mandi supaya basah. Nah, sahaja aku mandi dan basah jua aja, mandi pasti basah. Bal huwa qasada lil ibadah ala hasabi wuqu'iha. Bahkan ia bermaksud ibadah itu, bermaksud itu atas sekiranya terjadi ibadah. Lianna min daruratiha husul tabarrud. Karena hasil daripada tanpa daruriyah, tanpa diusahakannya, keniscayaan itu sudah hasil tabarrud itu. Lah, itu darurah ngarannya, kada ikhtiari lah. Bes. Wa minha, nih kada apa-apa lagi berserikat niat ma law nawas saum awil hamiyah. Aku jar puasa sekaligus bediet. Han? Awit tadawi, beobat. Nah, wa fi khilaful madhkur. Sama pendapat nang pertama, nang sah, sahihnya apa? Kada sah. Pendapat nang kedua, nang asah, paling asah, sah. Sah aja niatnya. Karena walaupun kada ikam niatkan, puasa itu sudah sehat lah, menyehatkan. Diet aja jua sudah. Wa minha ma law nawas shalah wa daf'a gharimah. Orang nang berniat sembahyang sekaligus niatnya, ini lain ibadah nih kan, daf'u gharimah ini lain ibadah. Law nawa as-shalata wa daf'a gharimihi, dan menolak gharim, orang nahuri hutang. Ah, itu aja. Siapa? Baihaqi. Kasih kita tagih hutang. Allahu Akbar, Baihaqi ini sembahyang. Niatnya sembahyang bujur, sekaligus si Nazir, sekira jangan sampai kawa menagih hutang. Purun lah ikam menagih, bayar, bayar, bayar. Orangnya sembahyang. Nah, kada purun lah. Nah, kamu mau kan diluntainya teh. Kada lagi bukah. Nak bahutang, bebujur, bepadah aja bujur lah. Itu, kada kawa bayar, bepadah. Waninya bebukah-bukah pang. Nah, sahhat salatuhu lianna istighalahu anil gharim la yaftaqiru qasdin. Karena dengan ia sembahyang itu, otomatis ia sibuk menghindari daripada tagihan hutang tadi. Lah. Nah, la yaftaqiru qasdin, walaupun kada bermaksud, aku ja sembahyang ni sakira orang kada menagih. Nah, kayak itu. Tuh hasil aja, walaupun kada ikam niatkan, hasil. Jadi kayak ini catatannya, walaupun kada diniatkan nang malaisa ibadah itu apabila hasil haja dengan ibadah, maka kada merusak ibadah itu sendiri. Bes. Wa fi wajhun kharrajahu Ibnu Akhi sahibus Syamail min masail tabarrud. Ah, ini kada masuk tabarrud di sini lah. Bes. Wa minha ma law nawa tawaf wa mulazamata gharimih. Nah, ini. Orang nang berniat tawaf dan mulazamatu gharimih, dan nak menagih hutang. Tawaf, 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 putar-putar. Ah, itu si Baihaqi, kada punah ruku, disasahinya. Nah, ini kan memutuskan niat nih. Handak baca, kan wajib niat tawaf tuh jangan terpaling kepada apapun, kepada selain tawaf. Harau Baihaqi ini menyasahi siapa? Urang ni nyasahi Baihaqi. Awis sa'i atau sa'i. Nah, berjalan di belakangnya. Wal asah, pendapat yang paling sahih, sah. Nah, karena pas haja putarannya gitu nah. Nah, kecuali si Baihaqi ini berada di luar wilayah tawaf. Nah, keluarnya pada tawaf itu aja jelas sama itu sudah lah. Artinya kan kada akan hasil managih hutang kanu Baihaqi di luar tawaf kecuali dengan inya keluar. Ini di tawaf-tawaf situ jua orangnya kunyuk-kunyuk. Nah, orang bejalan ni bebukahan tawaf. Jadi nang managih ni pintar. Begena bisa kali teh. Begena atau putar dapat aja lagi. Nah, ini kalau asahnya lah ada sah. Nah. Tapi falau lam yafridit tawaf biniyatin lam yasih. Seandainya yang kada menunggalkan niat tawaf dengan niat, nah, kada sah jua. Nah, jadi harus tunggal-tunggal niatnya tawaf lah. Nah, li'annahu innama yasihu biduniha, karena hasil haja itu, li'annahu nang apa tadi? Tawaf hasil biduni mulazamati gharim, ya lah. Li insihabi hukmin niyah, karena tersedot hukum niat itu fi asli nusuk alaih, dalam hukum berhaji tawaf, ya lah. Nah, fa idza qasada mulazamatil gharim, apabila seseorang bermaksud menagih hutang, kana dzalika sharifan lah, maka itu memalingkan niat. Nah, lahu tawaf lah. Walam yabqa lil indiraj athar, dan kada tersisa untuk memasukkannya itu asar pengaruh kama sayati yang akan datang ini. Jadi jangan ada terputus niat, nah itu sudah aja dah. Tapi kalau menurut di atas tadi, tagabung nih, menurut pendapat nang asah ini kan sah-sah saja, sah saja, karena itu hasil. Tapi pendapat nang kedua, tapi falau lam yafrudit, afrad yufridu, falau lam yufrid at-tawaf, seandainya kada menunggalkan tawaf dengan niat, kada sah. Nah, jadi kada menunggalkan niat dengan tawaf, artinya sah aja, jaku aku menagih hutang hari itu, kada tabuat tawafnya. Nah, itu maksudnya lah. Falau lam yufridit tawaf, seandainya kada menunggalkan tawaf, kada menunggalkan, kada sah. Ngapa maksudnya? Kada menunggalkan gini. Dua lah. Dua tasyrik. Nah, tasyrik berarti kada sah. Ini pendapat yang kedua nih. Tapi kalau asahnya tetap sah selama Baihaqi masih di lingkungan tawaf situ. Ingat lagi. Wa nadhiru dzalika fil wudu. in ta'azzara niyatu raf'il hadas summa yanwi tabarruda. Seandainya nih ta'azzara, hilang niat maanakan hadas, nang muncul niat handak besigar-sigar, au beberesih, wal asah an la yahsulu ghusl hina idzin minal wudu. Maka kada hasil apa nang diniatkannya dari berwudu tadi. Basuh muha dua tangan niat wudu, hilang. Giliran membasuh kepala, handak bedingin-dingin, betutui sekira dingin kepala. Nah, itu kada sah basuhan kepalanya kecuali mengulang niat. Nah, aku niat pulang nang ini nah, gasan bewudu. Nah. Karena kada boleh dalam berwudu itu ada niat memalingkan daripada niat itu sendiri. Wa minha ma hakahu Nawawi an jama'atin minal ashab fi man qala lahu insan, "Shalli dhuhra." Eh, sembahyang juhur, jar urang. "Walaka dinar, kena ikam dapat sejuta." Berapa sedinar nih? 10 juta dia. Ya kalo, 10 juta parak. 10 juta nih. 2 juta 300 amas. Ikam sedinar kena. Fasalla bihadhihi niyat, lalu sembahyang dengan ini niat, tujzi'u salatu, hasil niatnya. Takanakan ngini. Wala yastahiqqud dinar, dan kada wajib berhak mendapat dinar. Kenapa? Karena sembahyang itu walaupun kadada ancaman, kadada janjiakan daun dinar, tetapnya mengerjakan kewajiban sembahyang. Walam yahki fiha khilafu, kadada pun nang mahikayatkan, nang menyalahi masalah ini kadada. Ittifaq ulama. Kada wajib sembahyang ikam nah, kena aku beri semiliar. Bayang kada wajib diberi teh semiliar teh. Kaya nazar jua, nazar tu kada wajib, kada perkara nang wajib. Aku banazar mun kabul hajat, aku sembahyang. Nah, kaya itu. Wa minha ma idza qara'a fi shalah ayah wa qasada bil qira'ah wal ifham fa innaha la tabtul. Nah, iya jua nih. Sembahyang membaca ayat, "Ya Yahya khudil kitaba biquwwah," ambil kitab ikam dengan sekuat tenaga. Itu beniat ikam qiraah dan beniat ifham, memberi paham kepada orang. Nah, itu kada batal jua karena ada niat tasyrik di situlah. Tapi bila niat ikam ifham semata itu batal. Ma sahha minas sihah fi hadhihi surah wa huwa binisbah lil ajza, wallahu a'lam bissawab. Juhur, asar. Coba asbah mata yang dibaca.